because unless it's being healed, in order for it to be restored, in order for it to be restored, it will take you to the altar. You now know how to read it. Altar de arena. You study the Bible. There is a point. Creí poder reconocerla, pero se oculta. Detrás de las cosas palpables, no soy nadie para nombrarla. No represento a nadie aquí, en ningún lugar. Barro es mi profesión y mi destino, que mancha con su lengua cuanto lame. Una mujer en el mercado me dice White Woman. Ahora este es mi personaje. Platico con Mariama debajo de un árbol de mango. Tiene 16 años y habla 4 lenguas. Wolof, Fula, inglés y francés. Mariama es África, no la bruja negra que se enreda como serpiente, haciéndote olvidar todo, excepto su ardiente pecho. No, no la África que creyeron ver los colonizadores. Estamos en Ramadán. Ellos ayunan y rezan, pero nosotros no. Más vino para abstraerme de esta lanza con la que me atraviesan los días. Furia, calor seco y plástico quemado. Ritmos de balafones, yembes, flautas. Cuerpos rítmicos y olores sensitivos. Mi acento fuerte en inglés. No. I'm not from Spain, but just speak Spanish. Silence. Soy un desierto lingüístico, un error de sintaxis. Me desbordo en la retórica. Why I don't speak the language of my ancestors? Entre el zumbido de la tarde, la oración. Voz que raspa las paredes, roza las telas en las calles de tierra. Se mete en el arroz con glutamatos y pedazos de carne. Debajo de las burcas, debajo de los niños y su grito y su risa. La oración que cubre todo se mete en calles y calles. Oración basura, oración tráfico, oración pescado en botes de plástico, oración moscas en el rostro, oración calabaza y piel de cocodrilo, sonido del violín. Oración que se detiene en mis pies llenos de arena. Veo mi identidad arrastrada entre conceptos que ya no recuerdo. El silencio es mi lengua madre. Mis ojos abandonados en la esquina atrapada por árboles. La gente escupe en la calle. Nada debe estar dentro de tu boca. Tal vez por eso tanto zumbido irreal. Barbadas de niños pidiendo minti. Lengua que muerde la lengua. Calles marchitas de cuerpos cenizos que rezan el Corán y no han comido. Senderos que regresan a la página que me estruja para volver a escupir el verbo. El verbo como una flor que no existe. Saliva impura que cae en la tierra. De la boca de una mujer.